Embucar. Lo quèrgue. Una vacada. Viure un pic. Anar a Lièja far tetar las nèiras. Las romes, tè, vei quò pòrta bien lo nom, chas ieu. Una cambreta, o apelava aquò estudiò, mès una cambreta, una. Un romiu. O un escarabòl. O un compostèla. Un compostèla tanben. Bèl. Derrabar los trefons. Un polit capèl. La ret. Pichòt a pichòt. Ai totjorn dich una botilha de lach. Un bigal. Lo raspet. Assolicon. Me siáu bien sortit. Voilà. Eh bien, merci beaucoup, hein. Ah, merci à vous. Super. Un râleur. Un rondinaire. Un romegaire. Un romegaire, oui. On peut faire les deux ? Ben, je crois. Alors, un râleur. C'est pareil, un romegaire, un rondinaire. Oui, mais c'est juste pour le refaire pour la prise. Donc, un râleur. Un rondinaire. Ou ? Un... Ah, je sais pas, je me rappelle plus comment il dit. Coma las romes. Romegaire. Romegaire. On recommence ? Un râleur. Un rondinaire ou un... Romegaire. C'est pas grave. On a le rondinaire. C'était bien.